Ning ngu gaw, kanau hpe a bwa galaw taw ai law, daw. Ya gaw shada matsat hpring sai. Tsawra ai, kanau hpe tsawra ai. Anu na tsawra kasa ni e. Kan lu kaba taw sai gaw. Nnu ni tsawra ai da law. Shamu wa na yaw. Kan shamu wa na yaw. Kan shamu wa. Tsawra na we. Anu da hapu le. Dai anu mayu wa ya na na. Ma leng lai ta bu la. E, daw bai shamu wa sa na nau. Kanau bai shamu wa sa. Nang na nsen na jang, shamu wa dai. Im Schnitt 29 Jahre alt. Und er, Thibaut Courtois, wie gesagt, der ganz, ganz große Held gegen Brasilien, acht Schüsse auf seinen Kasten, zum Teil unglaubliche, eliminiert hat. Dass seine Mannschaft gerade nicht so durchgekommen ist und eine der großen Mitfavoriten Brasiliens. Nau nau kaba wa jang, madun na yaw, pata pa na, she byin mat ai ta.